Мінігать, бігаєш, тип. Достар, біз деген, кәдір бір видео, бір үйін видеосын түсірек. Әйтпесе, бізде достар, мұна арманы новый видео шығарды. Біз достар, енді келесте, бұлымыз бен про ұнап қалса, а? Алейт. Бағила Искиева деген пайдаланышын жауалым. Достар, мен деген, қазір бұным, топ Yummy Simple дейді. Новый видео шығарған екен. Қазір соны көрсетін бұлам, мұна алмаз тапты деген екен. Достар, негізі, мен, егер мен деген видеоны, аяқ видеоныңыз, сол бомж бен проның соңғы бөліміне жеткенде, егер сіздерге ұнап жатса, маған комментарияға жазыңыздар. Бомж бен проны аяқтамай ақ қойшы, қызық болды деп. Қызық болса, егер бомж бен проны аяқтай бер, нуб бен про түсер, немесе проның өмірін, немесе нубтың өмірін десеңіздер, онда солар түсірейін енді. Я, достар, әрине мұттан түсіремін ғой мен. Әйтпесе, мен алмаста болмаймын. Мен Армани, және бүгін біз Майнкрафтты тұратын боламыз. Алдыңғы сезім. Ота. Осы жерде шахтадан боламыз. Я көптеген шахты болды. Мен оның барлығын көрсеттім. Киркаларды көрсеттім. Менде қазір меч бар. Оны мен бір зомбидан алдым. Я бір зомбидан алған болатынмын. Осы серияда мен бір нәрсе көрсеттім келеді. Мен Майнкрафтты ойнадым. Достар, қазір бір мынандай комментарий жазып кетейік. Не, былай жазамыз. Сенің Майнкрафтыңнан жазулар көрінеді. Рахат. Достар, Майнкрафтыңнан жазулар көрінеді. Рахат дегенде. Неге үйтіп жазды десеңіздер, достар, өйткені, негені, сол Майнкрафты күшті, егер дом деген жазуы, дом деген жазуы ды болса, дом деген үй деген сөз, достар, солай енді, достар, осылай жазып көтек, мен сол себепті жазын. Атпа үш шат бойы ойнадым осы мирда, мен алмас тауалды, я, үш алмас таптым, соған қазір барып көретін боламыз. Мен әдейі оны қазған жоқпын, сіздерге көрсету үшін. Қалай қазам мен оны? Менде қазір каменная кирка, маған ол үшін не керек, железный кирка керек. Және де мен бір нәрсе таптым, оны қазір көрсететін болам. Жоқ қойтымдар, осы жерде көрсете салайын. Далада қазір қызыл ай боп тұр. Ол кезде анау нелер көбей кетеді, монстрлар қаптап. Осы жерде қазір кирка жасайтын боламыз. Тойынан алып тұста, ой кеттік. Енді бүгінгі серияда не жасайтын шығармыз? Үйді жасайтын боламыз. Күшті үйді, сондықтан мен ағашты алған болатынмын. Бүгінгі серияда көп нәрсе болатын түрі бар. Печканы осы қоямыз. Менде угіл. Угіл жоқ қой. Менде вообще железа жоқ қой осы жерде. Жарайды, қазір тауға тура келеді сол. А, жоқ, бүкіл железа үйде қалып қойды. Бірақ үйге барсам қазір өл қалатын түрім бар. Қазір үстігі барайық. Далада қазір көреміз не болып жатқан. Өтір қайда ол? Точка смерти дейді. Кеттік ал, бір, екі, үш. Далада түн. Криперлер қалай көп. Оу! Ой, сәлеметсіме, менің үйім, әнтір. Күшті екен күшті далаға шықпай қойық, е? Қазір далаға осы жерге кет қалайық шақтыға. Шақтыға айды, алмаз, алмазға кет қалайық. Ууу, далада күшті нәрсе болып жатыр ғой, е? Маған қазір железа табу көрг онда. Тездетіп, қаз шақтыға барайық, бір каньон. Осы жерде мен болдым. Алмазды да таптым осы жерде, қайда алмаз. Бір жақта тұр. Далада өте қауіпті қазір. О жаққа бармай қояйық. Железа табу керек бізге. Оу, шет! Кеттік. Ана жерде бар шығар железа. Арманы қодағын шет. Таптым. Қазір алам соны. Қазір кирка бар. Кирканың барлығын жазып тастаған мен. Әдейі. Не істеу үшін, шақты қазу үшін. Екеу ақпа?
Мен оны дайындап қойғам, мен железный киркаға нелерді жанағы алмазды табу үшін. Бірақ бізде қазір ол жаққа бара алмаймыз. Ол жерде бізде зомби өлтіреді. Зомби өлтіреді. А бізде не бар ма фонарик? Бар екен, біреу маған комментарияда жазған болатын. Екінші қолға ұстасай деп оны. Енді мен оны тыңдадым. Өйткен алдыңғы серияда мен оны көрмедім. Йор. Железа! Жоқ, железа керек! Жоқ, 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 рахмет керек жоқ, олай керек жоқ! Достар көріңіздер ма? Керемет! Керемет! Мен деген, қайтадан өл қалдынан алып тастау көрді наларда, точка смертеларды біреу, екеу, үшеу, төртеу болды. Бізге керек жоқ олар. Қазіргі кезде бізге тағы кішкене железа керек. Бірақ железаны табу осы жерде қиын. Өте қиын. Егер де тапсам әрине. Қара көрейін, мына жерде бар ма? Жоқ, мына жерде жоқ, мына жерде болдық. Қазір тағы да қарап көретін шығармын осы жерде. Железа бар ма? Жоқ, бар екен ғой. Таптым. Болды, қазір біз тездетіп железный кирка жасаймыз, сосын алмаз табамыз. Алмаз табамыз дедім ғой. Алдыңғы серияда оны орындап жатырмын. Железаға тағы да железа керек. Кішкене Майнкрафт қатып жатыр ненің кесірінен. Студия көп деген зомби жүр. Бірақ алдыңғыдан қарағанда лагай кетпейді. Алдыңғы серияларға қарағанда. Ол кезде қатты қататын. Ол мен ойымша ресурс пактың кесірінен. Өйткені мен өзім соны қойып-қойыппын текстураны. Сосын ұмыт кеттім ол туралы. 4 серия бойы сондықтан қатты. Бізде железа бар, болды қазір. Енді неге барайық? Алмаз. Не қайда біздің? Аха. Яғни досыны жандыра салайық қазір. Осымен. Ағаштармен. Бізде ағаш көп. Өтез. Қазір біз алмаз аламыз. Алмаз. Маған керек болып тұр ол. Болды. Енді бізде не бар? Жаңағы айтқандай. Железный кирка қазір болады. Бізде палка бар екен. Өзімізбен. Мен барлығын істеген жоқпын. Қазір көрсететін болам. Осындай емес, кәдімгі железный нені слитті қалай жасауға болады. Ал бірінші біз алмаз аламыз. Неше алмаз әжді? Соны қарап алу керек. Төртеу. Төрт алмаз бір жерде. Қазір келесіне кеттік. Мынаны алып тастай беруге болады осы жерден. Алмаз дегенді келесіне кеттік. Келесі бізде осы жерде. Мына жерде неше? Біреу. Екеу. Үшеу. Үшеу па? Кішкене қалғанда лабаға түсіп кете жаздадым ғой осы серияда. Бірақ мен түстім бір рет. Алып тастаған келесі. Міне. Соңғысы осы жерде. Оны алу керек қазір. Астыда лаба жоқ па? Жоқ екен. Қазір біз көреміз неше алмас тапқанымызды. Ал. Мынау не тағы да? Бірінші рет көрдім осындай нені. Біз қара көреміз. Ол ол бізге керекті зат. Бір модқа арналған. Қайтарында бізде 14 алмаз. 14. Бірінші біз не ету керекпіз осыдан. Алмазды алып тастау керек. Үйге бару қорқынышты болып тұр. Үйге барайын ба жоқ па? Жәретке барып көреміз. Бірісі деревняға барып көрейік. О, болды да күн атты. Монстралар азайды. Ол өте керемет ән жерде жетін. Не істеп тұр мұлар, а? Қазір үйге барайық, онда үй, дом. Ешкім жоқ па? О, болды. Ешкім жоқ екен. Мына жерде менде, міне, ресурстар көп. Өзіңіз көріп тұрғандай, менде железа 64, және 16 бар екен. Бір 80 не бар екен менде железа. Бірақ сіз айтасыз, неге оны жандырған жоқсыз деп осылай. Ал мен сіздерге айтамын, оны басқаша істеуге болады. Қазір көрсетем, железный слиток, тағы бір железный слиток керек екен бізге. Біреуін нете сал. Ең оп-оңай жолы бар екен железный слитоктің алуды. Қазір көрсетем, мен кішкене үйді баста қойдым осылай. Бірақ маған жаңағы криперлер... Ана басқа екен ғой. Криппердің кесірінен жасаған жоқпын. Енді қазір жасайтын боламыз осы серияда. Мен сундуктар жасадым.
біреу комментарияда айтқан болатын, типа, неге сен барлық затты өзіңде ұстап жүрсің дейді. Мен оны түсіндім, енді мына жаққа салып отырам, оның барлығын бізде қазір алмаз бар, ол керемет. Осылай болды, бізде енді осындай бар. Қазір көрсетем, қалай істейді екен. Оған шейін біз алмазына кирка керек. Тағы алмазды қалдыра тұрайық, түкте жасамай. What the fuck, тұсы мен ел, қалай жасайтын ана? Оп-оңай жолы бар екен. Қайтан көреміз. Бұстар көреміз қайтан. Алуды. Қазір көрсетем. Криперлер... ана басқа екен ғой. Криппердің кесірінен жасаған жоқпын. Енді қазір жасайтын боламыз осы серияда. Мен сундуктар жасадым. Біреу комментарияда айтқан болатын, типа, неге сен барлық затты өзіңде ұстап жүрсің дейді. Мен оны түсіндім, енді мына жаққа салып отырам, оның барлығын бізде қазір алмаз бар, ол керемет. Осылай болды, бізде енді осындай бар. What the fuck, бұнадан жасала ма, достар? Бұлай Майнкрафтан жасала ма екен? Жасала ма екен? Ал десең, ал десең, ал десең. Өзім ұл. Болса қана арман дейдік сияқты жасап көрек бірақ олды. Өзгенде. Құсыр қазір біз жасап көрек. Оның жасай алсақ тұрсыр бірақ біз деген. Біздік кейде шықпай қалады. Болса болсыңыз. Біз Майнкрафттеріміз ба. Қолай тайп бағы. Маған не жиде залар керек. Телезала нақтыра салаймын достар. Ана Арманидағы көргенді көрдіңіздер. Тек сияқты істеп қарайын деп жатырмын достар. Иә, мынау қош түсті ғой Арманидағы. Иә. Әдемі жазу екен. Жазу мүмкін екен. Ойға жазу мүмкін. Есіп қарайық достар енді өз деген бұлай есіп қараймыз. Өтеміз еді сыр бұлай арманетік сияқты есіп қараймыз. Жақсы сұрмек. Бұл біздікі басқа Майнкрафт екен. Бұлай Майнкрафттарды істейде бермейді екен достар. Ал біз ойық. Бастейді екен. Оған шейін біз алмазына кирка керек. Тағы алмазды қалдыра тұрайық. Түкте жасамай. Қараңыздар, осыны басасын. Опа, көрдіңіз ба? Бізде енді 64 железная пыль бар. Оны біз не істейміз, қазір көрсетем тағы да. Бізде, о, қабыт қалды нау. Жарайды, келесі жасай саламыз тағы да, қараңыздар. Енді қалай жасалатын, тез давай. Қазір ойлана берсін, бізге мына жерде не керек, осындай. Осылай жасайын деген мен осы жерде. Осылай үй жасайын деген, тездетіп. Монстрлар келмей тұрып. Жердің не қайда, осылай олай емес, алып тастам. Бізге факел керек, факелді осы қолға ұстай салайық. Болды. Қараңыздар, енді железный слиток жасалып жатыр, өзіңіз көріп тұрғандай. Ол бізге керек осылай. Күшті болды ғой. Енді бізде железный броня болатын болды. Менде железный шлем бар, және ботинки бар екен. Олар бізге керек. Менде қазір сынып қалатын золотой меч. Зомбидан түскен. Заттар бар, барлығын істеуге болады. Бізде бесеу. А, және де бір әкететінім. Осы модқа мен бір затты қостым. Ол печкаларға арналған. Енді печка бізде нетуге болады. Күшейтуге болады печкаларды. Қазір көрсетем. Тағы біреу керек. Тағы тез. Осы жасалып бітсін. Опа, болды. Осылай аламыз, наны алып тастау керек осылай, хоп. Ортасына печка қоямыз, және слитікті осылай қоямыз. Болды, енді бізде железный печка бар, қоя тұрындар бізде золота бар шығар қазір, золотаны істек көрек, золотаны. Алтау аққана, бізге тағы да екеу керек. Аха, қалай екеуді жасасам болады екен, наны біреу... А, жетпей қалды. Да, ну, тағы біреу жетпей қалды осы ненің кесірінен. Бірақ біз оны жарайды осылай істей салайық. Ой, золота жасалсын. Ана осылай.
Қазір мен золотой печка жасағым келіп тұр осы серияда. Тездетіп печка істеу үшін. Ала қандай? Далада не бар? Әлі ерте екен. Барлығы нормальный. Менде 9 эндер бар. Оны мен ана жақта сундуктан алдым. Мынау бір слиток. Печка. Үшеу ақ жетпейді. Үшеу. Қайдан тапсам болады екен осыны. Железо бар екен менде тағы кішкене. Қазір тауып әкелейін мен. Мен тапқан жоқпын. Ол жоқ, білмеймін. Ұзақ бой іздедім, бір 20 минут, жоқ, 10 минут бой іздедім. Осы золотаны түкте тапқан жоқпын. Қазір үйге барамыз. О, түн басталып кетті ғой, ұйықта. Ұйықтау керек осы кезде. Мен кішкене өлдім, өзіңіз көріп тұрғандай. Зомбидан өлдім, скелеттен өлдім. Әрбір жүрдім да, бірақ мен тапқан жоқпын. Мен кішкене мынандай рудалар таптым. Осындай руда таптым. Уран таптым. Жарайды олар бола берсін. Біз бүгін жасамайтын сияқтымыз осы железный печканы. Бірақ қайда екен, ә? Маған золото өте керекті зат. Соны жасау керек еді маған. Угілді қоямыз. Оның ішіне осы железіні қойып қоямыз. Кішкенеден кейін бізде көп деген железі болады. Менде, денде мен бір скелеттен штаны таптым осындай. Ол маған бере салды. Бірақ кішкене көріп тұрғандай көп кішкентай ғана қалды. Сынуға мына жерде мен міне кость алдым. Стрела. Мынау бізге керек жоқ. Мынау мына жерге кетеді. Қазір үйді бітіріп тастау керек осы серияда. Бітіре алсам. Бар екен менде тағы кішкене. Печканы қайырсын. Опа, болды. Осылай аламыз. Мынаны алып тастау керек осылай. Хоп. Ортасына печка қоямыз, және слитікті осылай қоямыз. Болды, енді бізде железная печка бар. Тұрсынамыздыр, шыстырымын істеп қалайық, шолын істегендерің. Әдістерін істеп қалайық. Железо керек маған, сосын печка керек тұрсыр. Біз бара ғырман едік сияқты істесе істеп қарайын деп жатырмын, достар. Печка дейді, достар. Печка, нет, сразу печка, это везде печка. Печка же понятно, да? Каждый есть, или зала Дженнера. Посмотрим, сколько трава, или не знаю, сколько трава, у нас же трава, если не забыл, не понял. Что за кастовый? Ага, сырпайым болады сияқты осы. Әлде мына версияда сөйлемастер ме ма білмеймін. Мүмкін мыналарды қойып көрейік достар. Жансай болады. Достар осы. Сөйлемейді достар, жақсы болады. Өйтіп көріп көрейік тағы да. Қоя тұрындар, бізде золота бар шығар қазір. Золотаны істеп көрейік. Золотаны. Алтау аққана. Бізге тағы да екеу керек. Той печка жасақ. Кішкенеден кейін бізде көп деген железі болады. Менде, мен ойымша алып тастау керек осы жерлерін. Оның орнына басқа зат болады. Мына жерді жаба салайық. Бәрі де мына жерге керек жоқ. Стекло дегендей. Мынаны бәрін жауып тастайық. Қой тұрыңдар, мына жерді ашу керек. Мына жерді мен не терезе қылып қоямын. Осы жерде терезе болады. Мынаны алып тастау керек. Болды. Осының барлығын істеп қою керек бүгінгі серияға. Оп, болды. Кішкенесін істедік. Мынаны осылай. Тағы да біреу, екеу, үшеу дей салайық. Бізге үшеу жетеді. Қазірше мүмкін үлкейтетін шығармыз. Бүгінгі серия неше минут болды? Қазір қарау керек неше минут болғанына, серия өтіп жатқанына. Мен көп отырым компьютерде, бір 30 минут отырған шығармын уже. Бірақ сіздерге ол кішкене аз боп көрінеді. Тағы да бір этаж үлкен қылу керек. Ол проблема емес бізге. Оп, болды. Осылай біз үйді құрастыратын боламыз. Үлкен қылып. Бір этажда, давай, 2, 3, бізде ағаш жетеді оған. Мен көп қазған болатынмын. Ана жақтан.
Мен жерде мен кішкене неттім, ағаштарды орнаттым. Ол бізге керек ағаштар, сондықтан қалдырып қойдым. Ана жерге де солай істеп қояйық. Жарайды, осылай істеп қояйық. Тағы да үлкен терезе болсын осы жерде де. Ал қалғанын мен ойымша осылай істей саған артық сияқты. Осылай ағашпен. Ағаш бізде мен айтқандай жүрет айтқан шығармын осы серияда. Көптеп мен кішкене осы автоматпен атыстым. Бірақ азақ қана атыстым осы бүгінгі серия деп айтуға болады. Осылай жаба салайық, ой, кішкене ғана қылайыздадым. Ол бізге керек жоқ қылаудың. Бізде хп-ның өзі көп емес. Оны толтыру керек тағыдан. Өмірді толтыратын броня керек. Оны барлығын жасаймыз. Бір ғана ағаш жетпей қалды менде. Ұмытып кеттім ғой. Мына жерді ашып қою керек осылай. Оп. Мына жерге біреу келеді. Мына жерде бізде лестница болады үстіңгі этажға. А, давай кет. А, бізде мынандайлар жетпей қалды ғой. Оу. Бітпейтін жетпей қалады деп еретке менде, а? Осы жерде кішкене файкал тұрсын. Зомбилар мен криперлер келмес үшін. А, мына жер ашылып қалыпты ғой. Оны қазір түзейміз. Ой, құлап кеттім ғой шахтама. Мынаны алып тастау керек осының барлығын. Бізге мына жерде стекло тұрады. Дәу стекло. Біз осындай ламаға қарап отырамыз. Ламаларды ұрсаң, олар ұра бастайды екен. Мен оны білмеппін. Бірақ тұра берсін. Бізге стекло көп керек. Ол үшін бізде 37 железный слиток бар екен. Одан қазір біз не жасаймыз? Осындай броня. Енді бізде броня көп. Тез өлмейміз. Алдыңғы серия сияқты. Аха, мына жерде не туатыр, сүйіп жатыр. Келесі серияда мүмкін біз осы жерге не жасайтын шығармыз. Дәу огород осы жерде. Мен оны жинап тастаймын оғанша дейін. Мына жерде не бар? Бізге лопата керек. Осы серияда жасай салайын жарайды. Қайда лопата? Лопата жасау үшін бізге ағаш керек. Ал ағаш бізде бар. Осылай. Хоп, болды. Железный лопата дейді. А, бізге тағы да не керек екен ғой? Оу, ұмыт кеттім ғой мен. Бірақ оны жасау үшін бізге көп деген осындай палка керек. Осы жететін шығар бізге, иә? Немесе жетпей ма? Ана алып таста. Оның орнына оны мына жаққа қойып қояйық. Ал біз болсақ осылай көтерілетін боламыз. Жетеді екен. Нормальный. Көп жасаған жоқпын. Осылай мініп отырамыз. Үстіңгі этажға мен склад жасайтын шығармын. Ал мына жерге біз ұйықтаймыз, иә, ұйықтаймыз. Железо бізде көп. Күн әлі батқан жоқ. Ол күшті. Бізде көп не бар? Ресурстар. Осыдан бір нәрсе жасайтын шығармыз. Мүмкін. Немесе тағы да бір мылтық бізде болса. Қайда? Әзір автоматтарды қара көрек. Тағы да қандай нелер бар екен, оружиялар. Бізге тағы да не керек екен ғой бізге? Осылай жасау керек, хоп. Бізге көп деген не керек? Не керек? Жүн. Ол бізге не үшін керек дейсіз? Бізге броня жасау үшін. Екі есе броня бар осы неде. Кеттік ал. Қайда? Ол бізге керек жоқ. Әлетті ол. Броня. Тапсам егерде. Қойтырындар өткізіп алды ма? Жоқ. Өткен жоқ. Әже, жүз деген нәрсе бар екен ғой. Қазір тездетіп қара көрем. Таптым. Осылардың барлығын жасауға болады бізге. Көріп тұрғандай, осы нандай неден жасалады, шерстен жасалады. Оны барлығын жасаймыз. Дегенде железный слиток керек екен бізге. Жарайды, оны барлығын жасаймыз. Достар, оу. Видеоны аяқтай шықсын.